Padziko mpano nthawi isanakwane. Imfa zinazi abale inu zimadza chifukwa chosadziwa. Tiyeni tiphunzitsane mtikuferanji. Matenda omwe abale ali kutita tingapewe bwanji. Zipinjo zomwe zili kusautsa moyo. Ndakulandirani mayi ku program yathu ya Tikuferanji. Zikomo kwambiri. Ya, ife timafuna mutiuze, monga inu phungu wa Nsanje North, ntchito yanu monga phungu ndiyotani? Ine ngati woyimirira anthu aku Nsanje North constituency, ndili ndi ntchito zochuluka. Choyamba, ngati phungu, ntchito yanga ndikupanga malamulo ku palamenti komanso kuonesetsa kuti ndalama tikagawa za bajeti zija, mbali ya boma ya executive tili ndi oversight role yoonetsetsa kuti ndalamayo yagwiritsidwa ntchito bwino ma allocation amene tapereka moyenereka. Komanso ngati phungu tikudziwa kuti panopa Malawi tidakachita struggle kumbali ya chitukuko. Pothandizana ndi makhansala, ntchito yathu ndikuonetsetsa kuti kuli zitukuko kudera kumene ndikuyimirako. Pali zitukuko zina zimene makhansala amatha kukazipempha ku local government, ku assembly, koma zilipo zina zitukuko zikuluzikulu zimene ineyo ngati phungu woyimirira anthu ku Nsanje North ndi udindo wanga kuti ndikapita ku parliament, kupyolera mwa mabajeti amene timapanga aja ndi maunduna osiyanasiyana, tipemphe kuti andithandize ku dera langa. Monga mwachitsanzo, zitukuko zazikulu ngati msewu. Inetu ndimachokera ku dera lomvetsa chisoni kwambiri kumbali ya mayendedwe. Kwathu kuli msewu. Msewu umenewu pakali panopa pakachitika, ndinganene kuti nthawi yayitali tsopano tikuvutika mayendedwe chifukwa chonena kuti msewuwo ndi wadoti kwa mitsinje yambiri, koma tala kulibe. Ndi dera loti mwayi utapezedwa nkupanga tala msewu umenewowo, ngakhale dziko la Malawi lichita bwino kwambiri. Inu bwanji osafuna ku ima nawo upresident kuti mukhale president, mukonze msewu wa kwanu? Nanga sizimakhala zophweka ukakhala president ungokonza kwanu. Inu bwanji osaganiza kuti mungoyima ngati president, mwina anthu akusankhani, mukonze kwanu? Nanga sindikale msewu unavuta kumene kujako, umangodusidwa. Zoona ndithu. Tsono uzakonzedwa liti? Yayi, sindikukhulupirira kuti kukhala president kokha ndikumene kungathandize kukonza msewu. Ngakhale u MP omwewo nzotheka ndithu kukonza msewu. Chachikulu nchonena kuti boma limene lilipoli, ma priorities ake kumbali ya misewu alipotani? Ndifuna ndipereke ripoti kwa inuyo ngati phungu. Nditangolowa pa 20 May, choyambirira ineyo kuchita chinali chokumana ndi nduna amene amayang'anira za misewu, kuwakumbutsa ndi kuwadandaulira kuti msewu umene ndiofunika kwambiri Malawi muno. Mukudziwa inu bwino lomwe kuti Nsanje North ili kuchigwa cha mtsinje wa Shire, and madzi ambiri osefukira amakathera kwathuko, kusonyeza kuti nthaka yachonde ndiyosasowayo. Komanso nkhani za ulimi wothirira zitakhala kuti zapanikizidwa kumeneko nkuyendetsa bwinobwino, pachizungu amati Green Belt Initiative. Imene anayambisa Abingu. Abingu, a late president athu. Ndi programu yoti itati kunsanjeko a president athu amene akulamula pano achitako intensify ndikupezeka kuti msewu watala wachitika, ndikukuwuzani, economy imene tikuvutika nayo kuti kulibe migodi idzakhala history, chifukwa choti kwathuko ndichonde chimene chilipo, anthu atha kulima kawiri katatu pachaka nkukolola, and zolima zimenezozo nkupezeka kuti zikugulidwa bwinobwino, and nkupezekanso kuti zina tikuzitumiza maiko ena akunja, ndikuti dziko lathu litha kusintha koposa. Nzeru zimenezo mukulankhula pazi zikukanika bwanji kuti zichitike? Chifukwa tinakhala pa ufulu kalekale, tikuti takosa zaka 50. Tsono nzeru zimene zizi zikukanika bwanji zaka 50 zonsezi, kunsanje ndi kunsanje? Kukanavutika ndi mavuto amene ali nawo kuyambira kale. Ndizoona. Vuto ndi chani? Ndikukhulupirira kuti mwina ma priorities, madziwa kuti zitukuko zazikuluzikulu munthu umadalira boma ndi akufuna kwabwino, timati ma donors amene amapereka ndalama mwina za project ina yake. Mwachitsanzo panopa ndinauzidwa ndi anduna kunena kuti msewu wa Thabwa Bangula Eastern Bank Road uli pa priority list, koma uli pa number 4. Then ndikukhulupirira kunena kuti zichitika zimenezo. Ine chikhulupiriro changa ndifuna ndionetsetse msewu umene uchitike pano. Ah, chabwino. Inu munasowa atu, simunali Malawi muno iyayi. Tinangomva kuti ayi, a Esther Cheka Chilenje ali ku New York, mataniko? Ndizoonadi, inetu ndinali ku New York, ku America. Matani? Ndimagwira ntchito poyimirira dziko lino la Malawi ngati wachiwiri kwa ambassador ku United Nations. Inuyo? Ineyo. Okay. Yes, nde kumene kuja ndagwirako ntchito ndithu zaka 2, komano zinapezeka kuti zaka zimayandikira ku chisankho, teremu yanga inali sanathe. Nde ndinadzangodzidzimutsidwa 2014, I mean 2013, kulandira communication kuchokera ku unduna wa zoona zakunja, timati foreign affairs, Minister of Foreign Affairs, akundiwuza kuti kwanu, anthu akwanu anapereka petition ku Nsanje District kwa DC kupempha president kuti iwe usiye ntchito kumenekoko, anthu akwanu akuona kuti sunamalize ntchito, Zimatheka ubwerere. zimenezo? Inenso tu ndinangoona tu zodabwitsa, zinatheka ndithu. Zimene zandichitikira ineyo, ngati sizinachitikepo ndekuti Pali zakuchitikira. Ine zandichitikira, ndekuti ndine munthu woyamba. Moti kalata inalembedwa, and kalatayo ananditumizira, kenaka ndinadzayiona nkhani pa Nyasa Times kunena kuti yayi, anthu akwanu ati akukufuna. Zinali zovuta kuti ndikhulupirire, poganizira kuti kumenekonso ndimayimirira dziko la Malawi. Komano kenaka nditalingalira mozama, ndinaona kuti ndizoona, ndikuyimira dziko la Malawi, koma pa international level. Kwathu mavuto adakali ambiri pa grassroot level. Nkutheka kuti ine ntchito yanga sinamalize, ndi ndinaona kuti nchinthu cha mtengo wapatali ndimvere anthu akwathu, ndibwere. Mwanjira ina munasiya ku United Nations, Inetu kubwera ku Malawi kunoko kuti muzakhale phungu, muthandize anthu akwanu. Zoona. Chabwino, ndiye poti munasiya ku United Nations ku America, dziko lotukuka kwambiri, kubwera ku Malawi kunoko, Zoona. anthu ena atanena kuti, "Ah, munthu uyu ndi wandaletu," anayiwerenga kuti boma landitumiza kuno lili kugwa ili, ndiyeno likangolowa lina ali kuno andisesako, ndingopitiratu ndikapeze pokhala. Inu mungati bwanji? Ayi, sindingagwirizane nawo. Ndikuwuzani chilungamo chokera pansi pa mtima. Inali chiganizo chovuta kwambiri choti ine ndichite, komano chifukwa cha chikondi chimene ine ndili nacho ndi anthu akwathu ndi dera la kwathu, ndinachiona kuti nchinthu chofunikira kuti ndisiye ntchito. Ndinachita resign. Moti ndikukhulupirira kuti kaya munali mmodzi mwa iwo, koma anthu ambiri amene anayimva nkhani imeneyi mdziko lino anandiseka kwambiri. Ndinapatsidwa mayina ambiri, ndimamva koma sindikanatha kubwezera. Komano ndimadziwa kunena kuti Mulungu amachita chothekera pa china chilichonse. Tsopano nkhani ya Mulunguyi mukuyitchula, inuyo mumakhulupirira kuti Mulungu anatilenga tonse muchifanizo chake? Zoona. Mumakhulupirira? Kwambiri kwake. Tsopano anthu andale inu mukamakhala inu anthu andale, mukamationa ife anthu wamba, mmakhulupirira kuti ndife chimozimozi kapena mmazitenga kuti inu ndi type ina yake yapamtunda kwambiri? Iyayi, monga mwa ine, ndikamba za ineyo, ineyo ndimamuona munthu wina aliyense pa dziko lapansi, osati Malawi yokha, kuti ndife anthu wofanana munjira zoti timayenera kudalirana, wina aliyense atha kulemekeza wina ndi mnzake, komanso kumamvetsetsana zochitika. Sindikukhulupirira kuti chifukwa choti munthu ndiwe wandale ndiye kuti waposa wina aliyense, ayi. Fa wina aliyense pa chilengedwe cha Mulungu ali ndi nzeru. Nditha Zimene zomadziwa kwambiri kwake. Kuti inu pale kuti mudabwisa, andale mmadziwa kuti munthu wina aliyense ali ndi nzeru? Ine ndipo ndimazindikira kuti wina aliyense ali ndi nzeru, makamaka wandale wake ineyo. Okay. Zimaoneka ngati kuti andale simamva. Mukamati mukhotesa zinthu kukuwuzani, pamakhala makani. Ndiye timadabwa kuti kodi chimachitika ndi chani kuti mukakhala ndi ife kuno musanalowe mundale, mmaoneka kuti ndi anthu aja oti tikumvana, tili limodzi, but mukangochoka kunoko ndikuti. Ma positions, maudindo mwapasidwa, mmatembenuka. Mukhala ngati kuti kuti anthu chatitembenukira. Chimachitika ndi chani? Yayi, pachizungu amati individual differences. Anthu ndife osiyana. Timamvanso zinthu mosiyana, komanso timazitenga zinthu zimosiyana, komanso tili ndi zikhulupiriro zosiyana. Timaonanso zinthu mosiyana. Nde ine ndikamba za ineyo. Ine mmene ndimaonera, nzonena kuti ifeyo ngati anthu andale tinayenera ndithu timutenge munthu wina aliyense mofanana naye, osati kuti ndife oti tapambana, ayi. Makamaka pozindikira kuti ntchito imeneyi timachita kuyikidwa pa mpando ndi voti. Ineyo munthu amene amandivotera ndimamtenga kuti ndi bwana wanga. Pokhala bwana wanga, akakhala ndi mavuto ake, ndikhale nayo nthawi yomvetsera kwambiri. Mutakhala ndi mpata inuyo, muzabwere ku constituency kwanga, mukafunse. Panopa tinganene kuti takhalamo 7 months chilowereni udindo umenewu, koma kwathu sindisowa. Mmapitapita moti lero muchokera komweko? Panopa ndikuchokera ku constituency. Ndakhala masiku 3 ndili ku constituency, ndimagwira ntchito zosiyanasiyana. Ngakhale Sunday limene, masande enawo chalichi sindimapitako. Ndimakhala ndili ndi anthu kumudzi, kumvetsera mavuto awo, komanso ndili pakalikiliki kugogoda zitseko zosiyanasiyana malingana ndi mavuto akwathuwo. Tsopano muli pomwepo, kuti mukuyimirira anthu, mmagogodagogoda kuti mpeze chithandizo mukathandizire anthu akwanu. Yes. Mutangolowa kumene mu parliament, atakusankhani gulu lanu la ma MP, munavuta kuti mpasidwe ndalama ngongole, ntchito musanayambe ndikuyamba kumene. Tsopano anthu oti mukuwakonda, ndalama tilibe zambiri Malawi muno, chifukwa chani munapanga zimenezo kuti tipaseni ndalama zitali zitali pomwe anthu akuvutika? Ena sopaka pano ali pa strike, akufuna ndalama zomwezo, inu mufuna mulandire ndalama zitali zitali. Pamenepo chikondi cha anthu ndiye chili pati? Kuti pakali panopo ma MP athu ndi a brand new, a nyuwani, asanazolowere kusachita bwino, tikonzeretu. Yeah. Sibwino kumayang'anira zinthu kumalakwika iwe kungoyang'anira. Za Kaisara timpase ndani kodi? Kaisara. Koma Kaisara amakhala Kaisara akayamba chani kodi? Ntchito. Ntchito. Ma MP athu amabwera kuno, Mulungu wakonda, watuma katumikireni anthu anga Amalawi muno osauka. Apita kuja ndi chuma chomwe cha dziko la Malawi sichinaoneke kuti kodi chili bwanji, moti ayambe ndi kukamba za zipatala zimene mulibe za kansa, zipatala mmene anthu akufa, ma mortuary, maujeni, mafriji ache anagundagunda kale, moti ayambe ndi kulirira zimene zozo, azilirira kale okha. Ndalama zija atengatenga, apasanapasana, ati ngongole. So pano tikunena kuti abale athu amene Mulungu anakusankhani inu, mwatichita bwino? Ayi. Chifukwa chani munapanga zimenezo kuti tipaseni ndalama zitali zitali pomwe anthu akuvutika? Ena sopaka pano ali pa strike, akufuna ndalama zomwezo, inu mufuna mulandire ndalama zitali zitali. Pamenepo chikondi cha anthu ndiye chili pati? Ayi, chikondi nditu nchozama kwambiri. Komano tikakamba nkhani za ngongole, nkhani za malipiro ku palamenti, nyumba ya malamulo ili ngati institution ina iliyonse. Ili ndi system yake, komanso ili ndi malamulo mmene amayendetsera kumbali za ndalama, mayendetsedwe a nyumbayo. Ndi system iyo ili ndi zoziyenereza kuti kodi aphungu akasankhidwa amachita chiyani. Ndi izozo nzokhuzana ndi system, it's not issue ya individual person, ngati kuti Mcheka Chilenje payekha atha kupanga lamulo kuti ndipatseni ndalama zambiri kapena motere. Timatsata ndondomeko wake imene zimakhalira. Ine monga Michael Usi ndikugwira ntchito kwa inuyo, nangoyamba kumene, ndiye ndibwere mama wako gogogogo, "Madam, ndifuna mundikongoze ndalama zonse zambiri, sinayambe ndikugwira ntchito." Mundikongoza? Ayi, singakupatseni. Simungandipase? Ayi. Nanga chifukwa chani inuyo aphungu, ntchito simunayambe ndikuyamba kumene, munayambirira kutenga ngongole, mufunanso ndalama zitali zitali, chifukwa chani? Ineyo ngati momwe ndakambira poyambirira pomwe paja, kunena kuti parliament ndi institution, ndipo ngati institution imayendera system. Nde system yakeyo inayenera kulondola kuti atsate mmene zimakhalira. Nde ngati pali fault, Tichite fault system ya institution ya parliament iyo, kuti chifukwa chani system ya parliament ikumalola aphungu kuti akangolowa asanayambe kugwira ntchito apasidwe ngongole za magalimoto. Ndi system yoti ncheka chilenje payekha sanganene kuti angasinthe. Ndiyofuna kunena kuti ngati institution ya parliament, pokhala aphungu opanga malamulo, pafunika kukambirana nkuona kuti zichita bwanji. Inuyo mene mukuonera, kupempha ndalama zambiri, ngongole, tikuti chisankho ndi mwezi wa mawa, aphungu angavute kufuna kupempha ndalama ngati mmene mukuganizira? Nzovuta. Nzovuta. Aziopa chani? Aopa one, angati aphungu aziganiza kuti kodi ngongole iyi ndikayitenga kuti ndikupita ku kampeni, kodi ndikapambana kapena sindikapambana? Koma sindikhulupirira kuti angaope kuti tikavuta za ndalama m'parliament muno anthu anyanyuka nafe satisankha. Pakali pano avuta kuona kuti nthawi ndi yayitali. Ya, panopa akudziwa kuti mwina nthawi ndi yayitali, atha kubweza ngongoleyo, kumapeto sangabweze, azikazitenga kuti tere muitata. Komanso kuti anthu Komanso anthu aziganiza kunena kuti kodi nanga ma MP ati ndalama zimene akachitadi kampeni zachani? Komanso kamantha. Mantha asoona kuti ndalama zoni zaboma mwina adzalephera kuzibweza. Komanso kuti anthu Anthu mwina akamva ngongolezi anena kuti munthu uyu makamaka akuzikonda. So pano pa nkhani ngati imene iyi titafunsa naso kunena kuti inuyo mwasonyeza chikondi kuchokera komwe ku New York kubwera ku Malawi. Ku America. Ku New York. Inde. Ku America. Inde. Kudzakhala kuno ku Malawi. Zoona. Kufuna kuthandiza anthu akwathu. Kodi mawu oti sorry monga inuyo andale amakulesani kuti mukana kuti sorry ndi kuti muntchito itha? Hayi, ngati munthu unayenera kutero ukazindikira. Mawu oti sorry anthu andale mma Kwa basi, ngati ineyo, ngati ineyo mcheka, sindikuona chinthu chovuta kwambiri ntazindikira kuti ndalakwitsa. Moti inuyo mwati mna pasonkhano kuna mkulankhula mwatinyoza ife anthu afupi, ndiye kenaka kuti ayi mayi mwatinyoza ife anthu afupi, tipepeseni, mne kuti sorry. Kwambiri. Mpepesa. Ndikuwuzeni chitsanzo cha lero lomwe. Lerolo ndinali ndi ma meeting 5. Kuyambira lerolo ndadzuka 4 o'clock, kumene mmati 5 ndafika mu constituency. Ndiye mbali ma meeting ena anakhala affected ndi nthawi. Napezeka kuti ndakafika mochedwa mwina 1 hour after the required time. Nafikira nkupepesa chifukwa ndinadziwa kuti anthu andidikira nthawi yayitali. Ndikambatu za ine ngati mcheka. Chabwino. Si chinthu choletsedwa kapena chovuta, munthu wa nzeru zake Aina pepese. akazindikira ina kupepesa, sikuti nkupusa kapena uchitsiru, ayi. Nkuchenjeranso kwambiri kusiyana nkukakamira chinthu chimene ukudziwa kuti walakwitsa, koma kuti kuopa uchita manyazi usapepese. Chifukwa ine sindaonepo kuti mawu oti sorry amamusintha munthu shape. Timaganiza kuti ku parliament kapena inu akuluakulu amene muli maudindo monga politicians, to say sorry is a disgrace. No, it's not. As a human being, we are human beings. To be a politician sinde kuti munthu achoka pa umunthu, ayi. Tikuferanji abale padziko pano nthawi sanakwane, ife zinazi abale hinu zimatha chifukwa chosadziwa. Muli bwanji mayi? Ndibwino kai. Ndibwino. Koma ndiye mwalawira kuonesa anthu zosafuna kuonesa anthu. Bwanji? Mene mwavaliramo. Vuto lako ndicha? Ya, ine ndilibe vuto. Vuto lili ndi inu mmene mwavaliramo. Ndavala bwanji? Taona ni chachifupi chothina. Ndavala bwanji chodabwisa? Kokama iya imayi munadalisidwa. Vuto lako ndi chani kwenikweni? Palibe tu ndati vuto. Vuto lili ndi inu mmene mwavaliramo monga munthu amayi. Kutovala ngati kuti mwalawiratu. Iwe basi kungonyamuka kwanuko ndikuzakhala papa ndikupanga chachi anthu chifukwa chani kupanga zimenezozo? Kodi mayi ine ndalakwa? Ine wandituma ndani? Palibe ndituma ine. Ndizilephera kupanga zanga chifukwa cha iweyo, cha anthu ngati inuyo. Ndizilephera kupanga zanga chifukwa cha anthu ngati inuyo. Kodi inu mwalephera kupanga zanu? Mwapangatu. Simaenda museu mutavala pamene mwavalira. Ndiye novuto zanu mwapangatu. Ufulu wanga. Ndi ufulu wanga. Iya izona ndi ufulu wanu. Ndiye no koma kumazipasa ulemu. Taona nimene mukuonekeramo. Inu ndinu anthu amayi. Mene mukuonekeramo azibambo azikuonani ndi diso Ndine lotani. munthu wamayi kumene, koma vuto lako ndi chani? Iya, inde Vuto lako ndikuti ndi chani? mene mukuonekeramo. Ndi ufulu wanga undisiye. Eya, mene mukuonekeramo azibambo azikuona ndi diso Ndaonetsa lotani. mabere, ndafulash. Koka maere ndiyo aonekerayo. Ndiyeno. Eh, mwavala ndiye. ofira ati koka maere ofira. Ndiye. Ala. Sandisokoneze Mene maganizo mulili ako, mama muchochi. uno. Basi kungochoka Eh. kuzakhala papa. Muoneke Kupanga zimene. maoneke maonekedwe awa chonchi kuchali chimukasinthe kaoneke mwina muoneke Kuchali azimayi chindikwina. makhala Kuchali bwanji. chindikwina. Nthawi ya kuchali chindina. Eya, kumazilemekeza mene mukuoneke dress yaita Ukuthandiza chani? dress Koma yaitali iwewe yabwino bwino ndikukumenya. munime ine Sandisokoneze maganizo tsiku la lero. kubwera moche sona izozo mukanaika mchikwamamo pano ndi pansewu mukwenda mukuchiyang'ana chonchi Panga zako. Panga simukuntha zako. galimoto sikugundani. Ei, koma. Amene ukumana naye masanayo ndenda. Masana alikuwa neba. Kuliso mkazi umeneko. Wapezanso wina kumeneko. Munthu nalipompa apa ndimacheza ndani. Ndikufunsa kuti wapezanso mkazi wina poti watchuka kwa basi zibambo iweyo ndi akazi. Wapezanso wina kwa nebako? Eh? Kodi ukufuna chani ndine iwe? Iweyo ukufuna chani ndine iyo iweyo? Iya. Zulo siku akhalira kulalata iwe. Kulalata. Ndeti napita kapedwa mphepo zina uko. Eh? Atsika nako anebawo ndamene ukwazemberera iweyo. Si choncho? Wamva kuti ndimayankhula ndi mawu achikazi kumene koko. Basi usaone sketi ya munthu. Usaone dress ya munthu iweyo nzibambo iweyo ndi manyazi omwe ulibe ndi manyazi omwe. Manyazi akati. Munthu nalipompa paneba pompa. Umakata ndi kwa nebako. Unamusazika nda. Unamuza ndani kuti kumene koko. Iwe zulo siku amba kulalata ndoma ndikusanzike bwanji. Kulatsika na ukhakha makachezako ndi ndani kumene koko kwa nebako iweyo. Asikana khako litilo. Iwe Joseph kumene kusuma muona yeye. Atsika amene ndakhani kwaona awiri masuku amene watsika na awiri ndi achani amene ndazibamba. Ah, misa kungocheza kumene koko. Kopati iwo ndisamali. Iweto ndisamale ndatopa nazo. Achimwene akhala kundiuza nkhani zambirimbiri zokhuza zimene kupanga iwe. Iwe ndisamale iwe wamva. Mupanga na chani. Ndisamale usandiphulisa ngozi zibambo iweyo. Wamva? Ngati mapangana ndi achimwene anozo ndi zanu. Iweyo ufuna basi nokhale top of the town iweyo. Talk of the town wake uti. Kulito azibambo kunjaku. Kuli azibambo ooneka bwino osakhala za iweyo. Azibambo andrama ali kwambirimbiri kunjaku. Osakhala iweyo momwe ndikukuoneramo. Uzikhala kundinyasa ine pano basi. Wamva? Ndiwo kongola kwa mtundu wanji. Ukamaziona. Umaziona bwanji iweyo. Osandisonya. Osandirosa sakalawe nyumba. Ukhale pompa. Ndikukufusa mafuso. Ndiye kubelebele kwa neba konzikacheza. Akuti mvera anthu. Zula mandifusa tungo kupanga na chani. Amene ali umene uja. Ndiye aswa. Kulibe sikana nali Yesu. Ndiye aswa sikana amene ndikumaona kumene kuja ngati kuzembelera sikana amene aja. Uwapwetekese wavulalisa. Wamva? Ndiwotani manganya huna bada bwanjiwe moyo wako ndiwoputa simakumvetsa ine utavala uprofeti kumuvula mzimayi nyimbo yako paka mwangarizeni atinditsa kuchiritsa tena yowopya. Inandidza kuchiritsa tenda yowopya iwe ndidza kuchiritsa tenda yowopya. Kuchirisa tenda yowopya lero lomwe ino ona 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 Ndizakuchirisa antenda yowopya lero lomwe ino ona ona ona. Ngati mungathe kuima nafe. Ndakumasuka. Kuti satana atani kodi? Athawe. Athawe. Hallelujah. Timayapa. Ndizakuchiritsa nthenda yoopsa. Hallelujah lomweyo. Ona, ona, ona. Ati yemwe.